Nyob zoo os cov phooj ywg, kuv qha ib tsob tshuaj rau peb sawv daws tau kawm xyum ua tshuaj paab rau peb lub neej os. Tsob tshuaj no, tsob tshuaj ces nws yog tsob no na. Cov nplooj zoo li no, nws ua kaus maaj li no. Tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj kev muaj txaj ntsig paab rau peb sawv daws os. Thaum peb raug mob raug qis tig qis taw tej ntawd ces peb dli tsob tshuaj no coj lug tsoo, coj qhwv ces nws cem yog hum ces nws cem zoo lawm na. Tsob tshuaj no ces kuv twb tsis paub npe hu li caag, kuv tsuas paub tas tsob tshuaj no coj lug qhwv tig qhwv taw no xwb os, qhwv rau tej tig qis raug taw qis raug mob ces qhwv li coj lug qhwv xwb. Ces kuv tsis paub tas hu li caag, lub npe tshuaj hu li caag tab, tsuas tab paub tas tsob tshuaj qhwv tig qhwv taw no xwb. Es kuv muab qha li ntawd rau peb cov phooj ywg sawv daws tau coj mus kawm siv paab rau huv yus lub neej, paab rau yus tus kheej thaum kev yus raug kev mob kev nkeeg. Es lub sij hawm no ces kuv tsom rau mej sawv daws pum li no na, tsob tshuaj zoo li no, es nws ua kaus maaj, nws ua kaus maaj li no hab, es nws cov nplooj ces zoo li no, nws cov ntsis mos mos zoo li no. Es mej saib, mej saib zoo mas, saib zoo ces mej yeej paub has tas tsob tshuaj ces nws zoo li no. Zoo rau thaum yus raug tig qis lossis qis raug kuv taw tej ntawd ces yus muab coj lug tsoo qhwv, muab tsoo dli nkaus cov nplooj mos mos no, ces tej nplooj no ces coj lug tsoo zog ces muab ci nkaus suv so kub lug ces muab coj lug qhwv xwb. Es nws yuav paab tau rau peb lub neej os. Es kuv muab qha li ntawd rau peb sawv daws, es peb tau kawm coj mus paab rau peb lub neej hab peb tus kheej. Thaum kws peb raug kev mob kev nkeeg ua rau peb raug mob ntawd, ces peb tau coj lug khu paab rau peb lub neej os. Cov phooj ywg, es kuv muab qha li ntawd rau peb sawv daws tau coj mus kawm hab tau xyum ua lub neej paab rau peb os. Peb sawv daws coj mus kawm paab rau peb lub neej os, kuv qha li ntawd rau peb sawv daws xwb nawb.